Miˬguiˬ mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te hpanˍ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ shiˍ teˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ, ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ nawˬ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo bon g'a maˍ keu tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kanˉ chi htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a chehˇ ve awˬ ti teˇ kaˬ le le g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ g'a maˍ k'ai tuˬ yoˬ. Bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, leuˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ g'a piˇ. Nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ kanˉ te la tuˬ ve awˬ pon, nawˬ geh lo chiˇ aꞈ lawˬ hkawˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ leh, ngaˬ awˬ to awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheh k'ai laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh awˬ lawˉ g'aw tuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taꞈ puiˉ ve, pfuhˇ ca puiˉ ve leh, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taꞈ puiˉ, pfuhˇ maˇ ca puiˉ leh, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, na maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ lehˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ, ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 32 leh 34 awˬ hk'aw lo ve teˇ tawn htaꞈ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ na shaˍ. Iˉ ve yawˬ teˇ moˍ taˇ kawˆ. Nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve peꞈ laˇ tuˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ta piˇ-oˆ. Maˇ piˍ puiˉ ve hoꞈ guˉ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon te-oˆ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a ve, pfuhˇ maˇ ca puiˉ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ hui ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui shaw hpoˆ chehˇ ve mawˇ jeˬ chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, maˇ piˍ puiˉ ve ceˇ lehˬ, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve mawˇ jeˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e k'oˆ taˉ ve law. Hk'e k'o hk'e hk'aˬ hk'e te leh, maˇ piˍ puiˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ mvuhˇ naw hk'oˆ ngaˬ hui shaw hpoˆ g'a tuˬ ve, te tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ taˉ la peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu ngaˬ hui k'awꞈ g'aw tuˬ ve chaw, Maꞈhtehˍ 19 maˬ ka naˉ 21 htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ chaw kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ la taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, ceh, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve k'o, nawˬ oˇ hk'e te ve k'o k'oˆ taˍ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'a dehꞈ hto la taˍ ve le. Ngaˬ hui cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˍ la ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ cawˬ tuˬ ve chi lehˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve lehˬ, naˬ ve gawˬ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh ga piˇ te piˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ, Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Oˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui yawˇ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, awˬ caˍ laˇ ve hk'aˬ htaˆ le. Nawˬ iˉ kaˆ shiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, iˉ kaˆ taw laˇ ve hk'aˬ htaˆ le. Nawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, haꞈ yuˬ laˇ ve hk'aˬ htaˆ le. Veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ leh, veuꞈ k'aˇ feuˉ laˇ ve hk'aˬ htaˆ le. Nawˬ chehˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ leh ca nyi la ve hk'aˬ htaˆ le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw lehˬ, teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ, nyi haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ la ve yoˬ. Awˬ caˉ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 1 nyiˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ. Heˍbrehˇ 13 ka naˉ 1 nyiˇ, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ taˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ jaw ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu chi awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui geh hkehˉ chaw gaˬ la ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, chaw yaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ liꞈ hpu chi awˬ hk'aw maˍ laˇ ve, awˬ lawn chi ve htaꞈ na g'a tuˬ, ngaˬ kaˇ law teˇ maˬ cawˬ kaˬ lo a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo lawˬ leh paˍ lawˇ puˍ k'u teˇ g'aˇ maˇ maw maˇ maw k'o, teˇ pawˆ hk'aˆ hk'aw loˆ la ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ leh, lawˇ puˍ chi ve hk'aˆ hk'aw loˆ la htaˇ, yawˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve kaꞈ a tzuhꞈ keu maˇ daꞈ. Hk'e k'o, yawˇ juˇ fuiˍ htawˇ a leh awˬ hk'e, lawˬ leh paˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ te leh, teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ yawˇ ca lawˬ ca toˇ ve hk'aˆ hk'aw loˆ la ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'aˆ hawˉ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ mawˇ tawˉ shehˍ ma hpehꞈ ve, lawˇ puˍ chi ve yawˇ yehˬ lo gaˬ la htaˇ, lawˇ puˍ htaꞈ yawˇ ve yehˬ hk'aw haꞈ yuˬ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ caꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te peuˬ ve teˇ yanˇ, lawˇ puˍ chi ve aˉ poꞈ veuꞈ k'a g'aꞈ maˇ daꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ leh awˬ hk'e, veuꞈ k'a teˇ cuˬ hk'a dehꞈ tawˉ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ feuˉ piˇ a ve ceˇ. Hk'e te lawˇ puˍ chi awˬ chi teˇ haˉ yawˇ geh haˉ taˉ leh mvuhˇ shawˉ tawˆ k'ai htaˇ gaˬ leh, lawˇ puˍ tawˇ teˇ hkawˇ yaw lehˬ bon naꞈ aˉ ve, Ngaˬ tawˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ nawˬ g'a te ve kanˉ, mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e bon naꞈ aˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma chi kaꞈ lawˇ puˍ tawˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Ngaˬ hpaˍ dawˬ lawˇ puˍ aꞈ veuꞈ k'a teˇ cuˬ tawˉ piˇ a leh, hk'aˬ ma leuˉ a shaꞈ na dawˇ leh awˬ hk'e, hpaˍ dawˬ chiˇ tawˆ la leh awˬ hk'e, g'awˬ tawˆ leh le hpaˍ dawˬ g'awˬ hpaˇ leh tehˆ a nyi gaˇ dawˇ leh, hpaˍ dawˬ g'awˬ tehˆ nyi ve chaw hk'e, hk'aˬ maˇ g'awˬ k'o chi ma g'awˬ leh maˇ leh lehˬ k'ai ve ceˇ. Teˇ nyi ma ve yawˇ hpaˍ dawˬ g'awˬ hpoˆ ve kanˉ ceh tiˉ g'a ve. Hk'e te leh, g'awˬ hpoˆ peuˬ leh awˬ hk'e, k'awꞈ tehˆ k'awꞈ tehˆ leh awˬ dawˇ k'awꞈ te ve chaw hk'e yawˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, hpaˍ dawˬ laiˉ dawˬ k'awꞈ g'a leh awˬ hk'e, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ paw sha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve ceˇ. Chaw hk'e lawˬ leh paˍ lawˇ puˍ k'o dawˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a ve chaw hk'e, G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ caweh ve pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi hk'e te leh, paw sha la ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw, hk'aˬ uˉ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi g'a kaˇ ve ceˇ, yawˇ kaꞈ mawˇ tawˉ shehˍ ma hpehꞈ ve. Hk'e te leh teˇ nyi lawˇ puˍ chi kaꞈ hk'aˆ cawˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ mehˍ. K'awꞈ loꞈ la htaˇ, yaˇ miˇ ma hk'aˬ uˉ ve chi lawˇ puˍ k'o aꞈ, laꞈ haˉ yawˇ haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e yehˬ hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te caˍ leh awˬ hk'e zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ piˇ leh, lawˇ puˍ awˬ pon veuꞈ k'a teˇ cuˬ yawˇ kaꞈ haꞈ tawˉ leh piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh lawˇ puˍ chi kaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ tuˉ k'oꞈ-e htaˇ gaˬ leh, yehˬ shehˍ ma bon k'awꞈ naꞈ aˉ piˇ ve chaw, Ngaˬ tawˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ nawˬ g'a te ve kanˉ mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te piˇ k'oˆ aˉ leh tawˆ-e ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ lawˇ puˍ aꞈ veuꞈ k'a teˇ cuˬ tawˉ piˇ-oˬ leh, yawˇ ve hpa hk'aˬ sai cawˬ shawˍ na shiˍ gaˇ ve pa taw, yawˇ hpaˍ dawˬ chiˇ tawˆ la leh awˬ hk'e g'awˬ leh tehˆ a nyi dawˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ g'a te ve kanˉ chaw mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te piˇ k'oˆ aˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hpaˍ dawˬ tehˆ chehˇ k'o, aˬ meuꞈ teˇ hkui ngaˬ vaꞈ hu a ve vaꞈ awˬ caˍ maˇ taˇ-oˬ. Hk'e dawˇ leh awˬ hk'e vaꞈ awˬ kaꞈ ciˉ ca caˍ piˇ aˉ shaˍ. Hk'e k'awꞈ dawˇ la leh awˬ vaꞈ loˆ k'oˍ tehꞈ a kuˬ vaꞈ hkawˆ hk'aw k'ai leh ca nyi htaˇ, vaꞈ loˆ k'oˍ maˇ daꞈ-oˬ law ceˇ, jeꞈ nehˆ hpiˇ te a laˇ ve. Hk'e te leh yawˇ iˉ kaˆ nyiˉ leh vaꞈ loˆ k'oˍ ngeuˍ tsuhˇ ve chaw, teˇ chawˇ maˬ ngeuˍ tsuhˇ kaꞈ vaꞈ loˆ k'oˍ iˉ kaˆ taˆ keu kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ceˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ jeꞈ nehˆ hpiˇ. Teˇ nyi ma ve chaw vaꞈ loˆ k'oˍ tsuhˇ ve kanˉ tiˉ cawˬ ve. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ gaˬ leh, hk'aˆ mehˍ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw yawˇ iˉ kaˆ leuˉ tsuhˇ ve maˇ jaˇ ve pa taw, shu ve yehˬ hk'aw g'a loꞈ-e leh, shu taˆ la leh yawˇ htaꞈ deˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ bon te ve chi kaꞈ, ngaˬ hui bon heuˆ gaˇ leh te ve pa taw, chi hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpu puiˉ ve law mehˍ le. Hk'e k'o tehꞈ awˬ na, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve hpehꞈ tuˬ chaw, awˬ tehˬ awˬ na haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ cawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ la ve yoˬ. Awˬ caˉ leh, Liꞈ hpu taw naˉ ve liꞈ 19 maˬ ka naˉ 17 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na shaˍ le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Nawˬ haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ la tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve chaw haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, taˇ vehˬ taˇ jaw k'ai k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ ve, chiˇ piˇ ve chaw hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shaiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn teˇ maˬ caˉ daꞈ leh g'a ngaˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ maˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ, yehˬ shehˍ ma naˬ ve pa taw saˍ laꞈ chi yawˇ htaꞈ ca kuˬ la ve ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ ve สมาชิก yaˇ, yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ le, yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ k'o awˬ hk'e hpu taˇ g'a taˇ ve tehꞈ maˍ piˇ a ve, hk'e te leh awˬ yehˬ k'a teˇ yehˬ awˬ haˍ g'awˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ hpu taˇ taˇ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpu paꞈ hk'a doˆ keu aˉ poꞈ haˍ htaw hk'aw caw shuˆ a nyi leh, dollar hpu 1 dollar kaꞈ maˇ cawˬ ve, doˆ a laˇ ve teˇ maˬ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e yawˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw yehˬ k'a chi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ leh awˬ hk'e bon lawˬ piˇ ve ceˇ. Naˬ ve gawˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve yehˬ shehˍ ma awˬ pon leh, hk'e te leh saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ yehˬ k'a chi htaꞈ bon lawˬ piˇ aˉ leh k'awꞈ la leh aˉ hk'aw gaˬ htaˇ, yawˇ caˇ tuˬ ve caˬ hk'a nyi a ve teˇ yanˇ, awˬ nehˆ te caˇ lawˇ ehˍ ceh tiˉ cawˬ law ceˇ. Caˬ hk'a kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o yawˇ hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ paˍ haˉ hpawehˇ ve yawˇ maˍ hkawˇ k'o ပြဿနာ pawˍ ve naˇ yawˇ. Hk'e te leh, yawˇ liꞈ hpu chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ la ve ceˇ. Tawˇ naˉ ve 19 kaꞈ naˉ 13 dawˇ nawˇ la ve, Nawˬ haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ shehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ la leh, hk'e te leh yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hk'a cawˬ hk'a na ve ga piˇ aˉ-oˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ ngaˬ awˬ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Caˬ hk'a kaꞈ awˬ nehˆ te leh lawehꞈ tiˉ cawˬ lawˬ. Nawˬ shehˍ laˇ tuˬ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ shehˍ laˇ tuˬ le k'oˆ leh, G'uiˬsha bon lawˬ leh oˇ hk'e k'oˆ aˉ leh zehꞈ ve ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ chi le. Hk'e te leh yawˇ zuhꞈ tuˬ la leh, awˬ nehˆ caˉ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ ve te chehˇ ve teˇ yanˇ, oˇ yehˬ baˬ lo jo lo teˇ liˇ teˇ liˇ hiˆ a la ve ceˇ, liꞈ k'oˍ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve. Hk'e te liꞈ k'oˍ paˍ laˬ leh yawˇ yaꞈ e leh ca nyi htaˇ, htawˇ g'euˆ awˬ taˍ ehˉ te a ve le, htawˇ g'euˆ kawꞈ ehˉ k'oˆ ve awˬ taˍ k'oˍ ehˉ te a ve teˇ maˬ yuˬ tawˆ la leh yawˇ htaꞈ peꞈ laˇ ve ceˇ. Htawˇ g'euˆ taˍ oˇ ve chaw awˬ htaꞈ hpaˍ caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ nyiˉ, ngaˬ hui Christmas htaˇ k'o laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve hk'e le, hk'a dehꞈ hpehꞈ a law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ nyi a ve chaw hk'e yawˇ ve awˬ meh bvuhꞈ a ve, hk'e k'o hk'aˬ lo feu laˬ ve le naˍ, feu laˇ paˍ ve awˬ meh kaꞈ maˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma dawˇ a naˍ dawˇ leh hpeuꞈ a nyi ve chaw awˬ hk'aw, yaˇ ehˉ ve hkui dawˇ teˇ maˬ dawˇ a law ceˇ. Ngaˬ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, a ma te yaˇ ehˉ hkui dawˇ ngaˬ feu laˇ ve naˍ, hk'e dawˇ leh, caˬ laꞈ lonˉ chi hkui dawˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ a nyi htaˇ gaˬ leh, shi htehꞈ le, hpu htehꞈ maˇ heˆ, shi htehꞈ teˇ htehꞈ dawˇ a law ceˇ. Shi htehꞈ oˇ ve aˬ mawˬ a htaˇ gaˬ leh, caˬ laꞈ lonˉ chi yawˇ dawˇ nawˇ la ve, a meh aˉ hk'e ngaˬ bon lawˬ aˉ ve awˬ yaꞈ shawˉ G'uiˬsha chi ngaˬ shu aꞈ piˇ a ve jehˬ G'uiˬsha k'awꞈ shehˍ laˇ-oˬ lawˬ tehꞈ, yawˇ oˇ hk'e na g'a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, piˇ laˇ paˍ awˬ meh kaꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ ceˇ. Shi htehꞈ teˇ htehꞈ k'awꞈ g'a ve, shi htehꞈ oˇ ve k'awꞈ tawˆ a leh, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ lawˬ ehˉ k'awꞈ vuiˬ caˇ g'a ve ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ chi kaꞈ le, saˍ laꞈ lonˉ chi kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ Haˍ saˍ meh ve meh leh yawˇ ve awˬ meh chaw. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi shaˍ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 41 maˬ ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ ha kuiˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw lehˬ ceˇ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo le, haˍ ve g'awˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw, g'a hkanˍ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ, taˇ vehˬ taˇ cawˬ k'ai leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, hk'a dehꞈ ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ shawˍ hpoˆ ve hk'e hpehꞈ leh, teˇ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ caˉ leh Maꞈhtehˍ 10 kaꞈ naˉ 42 htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Iˉ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'o, taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ la ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ hk'aw hkehˉ chaw gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ gawˬ laꞈ haˉ taw piˇ ve le. Hkehˉ chaw gaˬ la ve teˇ yanˇ, chi hk'e taw piˇ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ve awˬ hpfuhˇ ceh kaꞈ lehˬ, awˬ bon maˇ mehˉ ceh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve, chi ve aꞈ kehˉ maˇ ve ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ te piˇ taˍ ve law k'o leuˉ leh, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha geh laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve htaꞈ maˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 16 teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te cawˇ ve daꞈ jaˇ ve liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve mehˍ le. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh ceˇ, shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te ve tanˇ tuˬ, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ chaw ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, Tcuh yaˇ liꞈ 10 ka naˉ 4 maˬ teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Kawˍneˍliˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ bon lawˬ ve hkawˇ leh tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ leh yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˍneˍliˆ meh ve chaw maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ mehˍ le. Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw nawˬ hui g'aw nyi, Tcuh yaˇ liꞈ 10 ka naˉ 4 hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hk'e k'o shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hk'e k'o awˬ hk'e mvuhˇ naw tcuh yaˇ Kawˍneˍliˆ leh geh lo laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ leh nawˬ tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ chaw chaw tanˇ piˇ daꞈ ve, ga piˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ gaˇ ve law k'o lehˬ, ga piˇ tuˬ ve chaw mawˬ htaˇ maˇ vehˬ maˇ jaw k'ai leh hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e, shu htaꞈ ha k'aˉ leh mawˇ jeˬ tanˇ piˇ ve awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ ve kaꞈ k'awꞈ caˉ leh teˇ geh nyi a shaˍ. Yaˍkoˆ liꞈ 2 maˬ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaˍkoˆ liꞈ 2 ka naˉ 13 awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o, shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ. Ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve chaw, suhˉ jehˬ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ leh, Liꞈ hpu nyiˇ tawn teˇ tawn, Tawˇ naˉ ve liꞈ 11 maˬ, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve k'o, nawˬ to htaꞈ nawˬ awˬ bon te piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ naˬ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve chaw chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ bon te piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw law k'o le, shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te ve, haiˬ ve laiˉ ceuˬ k'oˆ ve te ve chaw, a shu yawˇ awˬ to naˬ tuˬ te chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ to kaꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ caˉ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ 21 maˬ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, teˇ geh na sheˍ. Shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Shu yawˇ htaꞈ yawˆ yan leh taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve lehˬ, awˬ hk'e hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ ceˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ zuhˬ zuhˬ leh awˬ yanˇ maw chaweh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu k'oˆ taˍ ve meh chaw ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Lehˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ ceˇ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Shu yawˇ htaꞈ yawˆ yan leh taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Maꞈhtehˍ 5 maˬ ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo awˬ caˉ leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le, teˇ geh nyi shaˍ leh chaw, ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ shu k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ k'o, shu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ la tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ la ve meh le. Chaw ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ laˇ ve liꞈ hpu taw, Tawˇ naˉ ve liꞈ 14 ka naˉ 21, nawˬ ha lehˬ ha k'a chehˇ gaˇ ve k'o, haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ. Shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ha lehˬ ha k'a chehˇ gaˇ ve chaw deˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve chaw kaˬ lo k'oˆ ve a, nawˬ ha lehˬ ha k'a chehˇ gaˇ ve k'o ceˇ, haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ a ve law le. Shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Ha k'aˉ puiˉ ve maˇ cawˬ ve ceh kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve law meh le. Nawˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi leh, nawˬ ha k'aˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve laˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve laˇ. Maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw k'o lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Maꞈhtehˍ 18 ka naˉ 33, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'e, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ htawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ htaꞈ ha k'aˉ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve hk'a shuˍ shuˍ ceˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ cawˇ k'oˆ leh maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, Tawˇ naˉ ve 11, 25 k'awꞈ caˉ leh, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ kuiˬ taˇ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ taˇ piˇ chehˇ ve law k'o, ga piˇ chehˇ ve law k'o hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw hk'aˬ htaˆ chi htaˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui paw sha ve cawˬ ve chaw maˇ heˆ meh. Paw sha ve chaw kaꞈ mehˆ teˇ miꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ haˍ g'awˇ k'ai puiˉ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui cawˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, hpu shi cawˬ leh g'a yehˇ htaˇ, hpu shi maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ, caˍ piˇ taw piˇ. Teˇ nyi ngaˬ hui chi hk'e ve k'awꞈ tu la htaˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ga daꞈ te daꞈ ve teˇ ceuˬ chaw lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. K'awꞈ caˉ leh Tawˇ naˉ ve liꞈ 21 ka naˉ 13, haˍ g'awˇ ve chaw kuˬ hawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ piˇ ve k'o, nawˬ kuˬ hawˬ ve teˇ yanˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ na yuˬ la tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw, g'a kuˬ hawˬ chehˇ ve chaw hk'aˬ biˇ cawˬ ve mehˍ le. Chi hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve kuˬ hawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ na maˇ gaˬ piˇ k'o, teˇ nyi ngaˬ hui kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ leh kuˬ hawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la paˍ maˇ cawˬ mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Haˍ g'awˇ ve chaw hui kuˬ hawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ piˇ ve k'o, nawˬ kuˬ hawˬ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ na yuˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ tawˇ taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai sheˍ mehˍ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 25 ka naˉ 9 k'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, haˍ g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a caˇ tuˬ pehˬ caˍ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ caˇ tuˬ cawˬ ve k'o hk'a dehꞈ pehˬ caˍ piˇ ce. Oˇ hk'e te ve k'o ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve, awˬ bon g'a ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ g'a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caweh awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ cawˬ taˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Tawˇ naˉ ve le 28 maˬ ka neˉ 27 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve chaw lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ lo g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ puiˉ ve chaw lehˬ, co hpoˆ hkeu tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve chaw hehnˇ jaˇ mehˍ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve chaw lehˬ ceˇ, teˇ pawˆ kaꞈ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ lo g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ puiˉ ve chaw htaꞈ law k'o hk'e shu hpoˆ hkeu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ maˇ ve maˇ ve maˇ jaw k'ai leh awˬ hk'e, ngaˬ hui puiˉ ngaˬ hui hpehꞈ ve hk'e hk'a dehꞈ ga piˇ ve law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ tawˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ ha lehˬ jaˇ ve pa taw mehˆ g'uiˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui g'a shiˍ ve awˬ lawn k'o, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ le. G'uiˬsha gu a ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve ceˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ shiˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw mehˆ g'uiˬ tawˆ ve hehˉ le ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ le. Mvuhˇ naw hk'oˆ gaˬ ve awˬ naˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve law. Hpeuꞈ maˍ ve le 21 ka neˉ awˇ aꞈ g'awˬ a nyi, naˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Dawˇ haˍ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ hteˆ, mehˆ g'uiˬ tawˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ ha lehˬ jaˇ leuˉ ve pa taw mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve, oˇ htaˇ gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ shiˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mehˆ g'uiˬ tawˆ leh mvuhˇ naw hk'oˆ mehˆ g'uiˬ tawˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ le. Miˬguiˬ hk'oˆ mehˆ g'uiˬ tawˆ ve chaw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh, naˬ gawˬ leh, hk'aˬ maˇ g'aˇ leh awˬ hk'e mehˆ g'uiˬ tawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve chaw, ha lehˬ jaˇ ve pa taw mehˆ g'uiˬ tawˆ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ lawn htaꞈ na maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ shiˍ ve law k'o, chi teˇ pawˆ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'a piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.